Il se rit des plaies, celui qui n'a jamais reçu de blessure. Quelle lumière jaillit par cette fenêtre. Voilà l'Orient. Et Juliette, le soleil. Lève-toi, belle aurore, et tue la lune jalouse qui déjà languit et pâlit de douleur. Voilà, madame. Oh, voilà mon amour. Oh, si elle pouvait le savoir. Si les étoiles se substituaient à ses yeux, en même temps que ses yeux aux étoiles, le seul éclat de ses joues ferait pâlir la clarté des astres, comme le grand jour une lanterne. Et ses yeux, au-delà des nuées, répandraient une telle lumière à travers le ciel, que les oiseaux se mettraient à chanter, croyant que la nuit n'est plus. Voyez comme il appuie sa joue sur sa main. Oh, que ne suis-je le gant de cette main, je toucherai sa joue. Hélas. Elle parle. Oh, parle encore, ange resplendissant. Car dans cette nuit, tu rayonnes au-dessus de ma tête, comme le messager ailé du ciel, quand il devance la gaze paresseuse des nuées et vogue sur le sein désert. Oh, Roméo, Roméo. Pourquoi es-tu Roméo? Renie ton père et abdique ton nom. Ou si tu ne le veux pas, jure de m'aimer. Et je ne serai plus une Capulet. L'écouterai-je encore ou dois-je lui répondre? Ton nom seul est mon ennemi. Sois quelque autre nom, Roméo. Renonce à ton nom. Et à la place de ce nom qui ne fait pas partie de toi, prends-moi, tout entière. Je te prends au mot. Ne m'appelle plus qu'amour, et je reçois un nouveau baptême. Et désormais, je ne suis plus Roméo. Quel homme es-tu, toi, qui ainsi caché par la nuit vient te heurter à mon secret? Je ne sais par quel nom t'indiquer qui je suis. Mon nom, Sainte Chérie, m'est odieux à moi-même, parce qu'il est pour toi un ennemi. Si je l'avais écrit là, j'en déchirerais les lettres. Mon oreille n'a pas bu 100 paroles de cette bouche, et pourtant je reconnais cette voix. N'es-tu pas Roméo et un Montaigu? Ni l'un ni l'autre, belle vierge, si tu détestes l'un et l'autre. Comment es-tu venu ici, dis-moi? Les murs du jardin sont hauts et difficiles à gravir. Considère qui tu es. Ce lieu est à mort si quelqu'un de mes parents te trouve ici. J'ai escaladé ces murs, sur les ailes légères de l'amour. Ce que l'amour peut faire, l'amour ose le tenter. Voilà pourquoi tes parents ne sont pas un obstacle pour moi. S'ils te voient, ils te tueront. Hélas, il y a plus de péril pour moi dans ton regard que dans 20 de leurs épées. Que ton œil me soit doux, et je suis à l'abri de leur inimitié. Pour le monde entier, je ne voudrais pas qu'ils te voient ici. Quel guide as-tu donc eu pour arriver jusqu'ici? L'amour, qui le premier m'a suggéré d'y venir. Il m'a prêté son esprit, et je lui ai prêté mes yeux. Sans le masque de la nuit sur mon visage, tu verrais une virginale couleur colorer ma joue à cet instant. Quand je songe aux paroles que tu m'as entendu dire cette nuit. Ah, je voudrais rester dans les convenances. Mais adieu les cérémonies. M'aimes-tu? Je sais que tu vas dire oui. Et je te croirai sur parole. Oh, gentil Roméo, si tu m'aimes, proclame-le loyalement. Et si tu crois que je me laisse trop vite gagner, je froncerai le sourcil, et je serai cruelle, et je te dirai non pour que tu me fasses la cour. En vérité, beau Montaigu, je me serais montrée plus réservée si tu n'avais pas surpris à mon insu l'aveu passionné de mon amour. Madame, je jure par cette lune sacrée qui argente toutes ces cimes chargées de fruits. Oh, ne jure pas par la lune. Inconstante lune dont le disque change chaque mois, de peur que ton amour ne devienne aussi variable. Par quoi dois-je jurer? Ne jure pas du tout. Ou si tu le veux, jure par ton gracieux être qui est le dieu de mon idolâtrie, et je te croirai. Si l'amour profond de mon cœur... Non, ne jure pas. Quoi que tu fasses, ma joie, je ne puis goûter cette nuit toutes les joies de notre serment. Il est trop brusque, trop imprévu. Doux amis, bonne nuit. Ce bouton d'amour mûri par l'haleine de l'été pourra devenir une belle fleur à notre prochaine entrevue. Puisse le repos, puisse le calme délicieux qui est dans mon sein arriver à ton cœur. Oh, vas-tu donc me laisser si peu satisfait? Quelle autre satisfaction peux-tu obtenir cette nuit? Le solennel échange de ton amour contre le mien. Mon amour? Je te l'ai donné avant que tu l'aies demandé. Et pourtant, je voudrais qu'il fût encore à donner. Voudrais-tu me le retirer, et pour quelle raison, mon amour? Rien que pour être généreuse et te le donner encore. J'aspire à un bonheur que j'ai déjà. Mon désir est aussi infini que la mer, et mon amour aussi profond. Madame, J'entends du bruit dans la maison. Cher amour, adieu. Je viens, bonne nourrice.
Doux, Montaigu, sois fidèle. Attends un moment, je vais revenir. Où êtes-vous, nourrice? Ô céleste, céleste nuit. J'ai peur, comme il fait nuit, que tout ceci ne soit qu'un rêve. 3 mots encore, cher Roméo, et bonne nuit cette fois. Si l'intention de ton amour est honorable, si ton but est le mariage, fais-moi savoir demain par la personne que je ferai parvenir jusqu'à toi, en quel lieu et à quel moment tu vas accomplir la cérémonie. Et alors, toutes mes destinées, je les déposerai à tes pieds, et vous suivrez, mon Seigneur, jusqu'au bout du monde. Madame! Je viens! Mais si ton amère pensée n'est pas bonne, je te conjure... Madame! À l'instant, j'arrive! De cesser tes instances et de me laisser à ma douleur. J'enverrai quelqu'un demain. Par le salut de mon âme, 1000 fois, bonne nuit. nuit 1000 fois assombrie de perdre ta lumière, l'amour court vers l'amour comme l'écolier hors de la classe. Mais il s'en éloigne avec l'air accablé de l'enfant qui le matin va à l'école. Roméo, Roméo, Mamie, Madame! à quelle heure demain enverrai-je vers toi? demain matin, à la 9e heure. Je n'y manquerai pas. Il y a 20 ans d'ici là. J'ai oublié pourquoi je t'ai rappelé. Laisse-moi rester ici jusqu'à ce que tu t'en souviennes. Je l'oublierai pour que toujours tu restes là.